Oh. Hwnkhe ang tam bagwi kharwi phai bo ano chuwak nwng nwngwi. Bo. Mane tangwi bo abo haino tongsa bubo. I walai bini dara bai bo walaio, bini babu bai bo walaio, bini babu song bo buna da rok kudal rok bai bunani butharnani naio. Walai ta bini dara bai bo bini babu bai bo hwnkhe ano bo buo. Hwnkhe bo kono kam bo khaiya. Ang se wngkha chuwak wngkha swnam bwnai bwnaiwi phalwi bono chario. Nini bwkha thike tabuk jeta nwngni chwla yakarma karon hwnkhe bo daily chuwak nwngwi nono satogo buo. Hwnkhe tei bo kunu kam kaj khaiya, nwng mang bati bogwi kosto khe kamai khe ma chario. Hwnkhe nwng a kosto khe kamai khe ma chario, bo khe chuwak nwngwi rang swbai khe aro khe nwng chajakliya ta. Puilano chwng tini Bai Korisma Debbarmani kok chikonsa sai manlaino. Bai Korisma sabo bai thwngjakma dartwi belaino cholijagwi Facebook post khai saka, borokrok belai bari baikha tei buino thwngtokjakha, tabukle expose ma khaisinai. Norok hinkhe Bai Korisma tamo kok saka nugwino mankhana, bo belai khe bui bai thwngjagwi tongkha, aboni tabuk expose khainai phu. Bomtwi expose ani wngno photo da eba video da, hai khe ba borok da expose wngno sai manliya. Tei sabo expose khaijano Bai Korisma chwngle nasingjagno. So chini tra bai tei mwnaisong phaidi chini next update eba story ni bwkhago actress Korisma jephru expose khaio aphuru chwngbo norokno sasinai. Norok joto display khoroksa chwlano nugwini mankhana, bini mung Suresh Debbarma, kami Twisa Kwchak, bini bihikni mung Khumtwisa Tripura, kami Gardong, South Tripura. Suresh tei Khumtwisa laithangjak 9 March 2022 bisio kaijakha. Yagulo borokni bwsabo khoroksa wngkha. Phiyaba kwdwma sal jorani ulo laithani sal kisa swkango hinkhe bwrwi Khumtwisa Tripura nokni bwsai or bwsa kwnwino yakarwi phatar hasteo kharwi thangkha. Abagwi nokni bwsai Suresh Debbarma bihik Khumtwisano kwmajagwi chini second channel o video khairikha. O bwrwi hai khe ba bihikno kebo nugwi tongkhe bono sahordi hwnwi. Norok jodi puilani video naina muchungkha hinkhe description o link rwui rwnai, norok habwi naimano. Chwla Suresh Debbarma video khairimani yagulono bwrwi Khumtwisa Tripura chwngno contact khlai horkha. Aphuru ang swngkha, "Nini chwla Suresh Debbarma tei bwsa kwnwino tangwi khibi kwlang? Nwng buphuru nogo phainai?" hwnwi. A jora bwrwi Khumtwisa Tripura sakha, "Ani bwsai Suresh Debbarma samung khaiya, daily chuwak nwngwi ano bu. Ang sachung mangse chuwak bati bogwi rang ajiui ma chario ma tonio. O kostono soimaya wngwino Maja apps tei chwla rok bai dol kwtal swnamwi phatar hasteo kharwi phaio. Puila hinkhe uansuk tongmani 2 mas swk phatar hasteo samung tangwi rang mankha hinkhe ani bwsai Suresh bai kaham khe thang tongwi hwnwi. Phiyaba tabuk hinkhe o phatar hasteo no khoroksa chwla wansa ano mar kheno hamjagwi maya khaio tei ano khairokjago. Amoni dartwi ang phatar hasteo no o wansa chwla kwtal bai nukhung khaui tongsinai," hwnwi no bwrwi Khumtwisa Tripura chwngno call khai sai khwnarwkha laithani salo. Bwrwi Khumtwisa Tripura chwngno call khaiwi bini bwsai Suresh no hamya chaya majra bermani amo to bwswk joratwi kubui chwngbo saimanya. Tangkhe hinkhai sikok le sabo ang sikok hwnwi gosi tongnaiba. Tabuk yang bwsai Suresh hinkhai salbrum bwsa kwlwino logi twi hopung sabung kapjak, ayang bihik hinkhai wansa chwla kwtal bai enjoy khe tonglaijak eba romance khai tonglaikha. Ulta tei sakno borok kaham gosi tongkha o bwrwi Khumtwisa Tripura. Tei chwng amo bo sana muchungo baksa bwrwi samung tangwi eba kosto khai bwsaino chari khani ma tonikha hinkhe tekto bejal nangjagwi nijini bwsaino yakarwi kwlango. Hinkhe chini chwla rok le salbrum je samung kosto khai bihik bwsano chari toni bwlasa. Amono khe uansukya diba niji kisa misa eba bwrwi borok kisa misa khaima charikha amo khe hisab potro. Chwng oro jotono saya, koyekjon borok hai khe ba baksa bwrwi kokno sama se, iko je ama khe yakarwi thangnani kokno sama ta. Tabuk iko o bwrwi Khumtwisa Tripura bo atwino ta same to same. So chini dra baitoli mwnaisong norok bang khe khwnawi naidi, chwla Suresh Debbarmani bihik Khumtwisa Tripura tamo saka. Tei nini hamjak borokno o video share khardi, buini nukma kahai chini khoroknwi bisingo jesa phano hamya chaya jora phaibo, chwngle kebono kebo yakarya logi baksano tonglai thangnai. Amo kahai hinwino o video no share khardi nini bwkhani borokno. Tangwi hinba bihik bwsai wng tongkhe haiba hamjagwi phano tongkha khe logi baksa bujilai tongna nango. Jodi hamjakma jaga bujilaima kwrwi hinkhe o hamjakma halok datino kwmawi thang painai. Hello. Dara da. Sorry mwnai, tamo bahai khobor? No, nini chwla to nono sai tongkha je yakarwi thango bwsa masa tongma rok hwnwi. Atiya dara, bo ang thik no tongo, ang kharwi phaijak, ang ko Gujarat o do. Khe khwna? Khwna, Gujarat o nwng thang paikha. Ha. Hwnkhe ang tam bagwi kharwi phai bo, ano chuwak nwng nwngwi. Bo. Mane tangwi bo abo, haino tongsa bubo. Walai bini dara bai bo walaio, bini babu bai bo walaio, bini babu song bo buna da rok kudal rok bai bunani butharnani naio. Walai ta bini dara bai bo, bini babu bai bo hwnkhe ano bo buo. Hwnkhe bo kono kam bo khaiya. Ang se wngkha chuwak wngkha swnam bwnai bwnaiwi phalwi bono chario. Nwng chuwak bati bogwi rang ajiwi nini chwlano chario? Oh. Hwnkhe tei bo chwrai wngphuru bo bike najak, hwnkhe ang bono bike ta nadi tabuk chwrai chikon hwnwi sajak. Hwnkhe bo kok khwnaya bike nawi MI rimwi wngwi tongo, rimwi wngwi bini darani oro nang najak. Omo bo bini dara bo bobai walaio ani rang ridi ridi hinwi bo rimwiya bo kunu phano khaiya aboni bagwi. Hwnkhe ang loan nawi bini darano rang rwi rwkha. Abo hwnkhe bo chuwak nwngma bo ang bono chuwak nwngma bo khibidi, atwi khe chuwak ta nwngdi, nwng phano ta walaidi, chupchap mai chawi thudi hinwi sao bo khwnaya. Haino tongmung changmang wngkha kok rok sawi walaio, hwnkhe Bangladesh ni gan khwnao wansa gan bo, wansa gan khwnaio ang tam hin nwng Musulman pho, wansa bwrwi pho, nogo thangdi, nogo thangya hwnkhe ang nono buthar painai, atwi hinwi kudal rok naharo ang tanna bagwi. Nono khe tangwi wansa bai wansa hin? Ang kunu saimanya bo nijer wansa gan khwnao Bangladesh ni gan. Oh. Hwnkhe ang ani nana no bo sajak, ang nogo thangwi bar bar bo ano atwi atwi khaio. Hwnkhe bo ano bisma o lathi rwrwi bo bisma wngkha kutulwi wngkha bwchai maya wngo. Aswk khe bwchai maya, bwchai khe aswk maya wngo. Nogo thangjak aphuru bo tei wngya, tei buya hinwi ani dara no ani nana no sajak bo sawi ano nogo twi phaio. Tai bo agini simi bo hwnma kok ta? Acha. Tai bo nana song dara song no wngya, tei atwi wngya, bukha hwnkhe ang nijeno nogo twi rwphaiya no hwnwi bo ani nana songno sao, hwnkhe ang bo bini mwkhang nuk khe tong maya, jesa phano butho hamjago. Tong maya. Rwtharwi ma thang ta? Bini bo twlang kha hwnkhe bini logi thangkha hwnkhe doctor twlangna hwnwi thangkha, nogo thangkha, nogo thangwi achugwi tongkha. Bisma sawi tong maya, wngkha kabwi rwngma tongo hwnkhe doctor twlangkha, twlangwi wngkha susi tinta wngkha, tinta da wngkha mung kaijagwi hamkha. Hwnkhe teibo chuwak nwngo buo, chuwak nwngo buo, kuno se khaiya. Mai chuwak nwi phaikha, bini dol rok bai chuwak nwi phaikha bo ang mai khuri rio bono. Bo aphuru khe tam hin mai khuya ang tabuk tonwi rinwi sao, tonwi rikha. Hwnkhe aphuru horni 3ta o bwsao bo. Bwsawi mai biyo ano, hwnkhe mai kwrwi aphuru kwmwn, mai kwmwn songjak kwrwi. Hwnkhe mai songwi ridi, songwi riya hwnkhe khobo tongo, man bujaknai ang bai atini sao. Horni 3ta o bosonto bwsawi ang bono mai mui songwi chario. Teibo bujina naiya, ani bwsakni manwi rangchakni, kotongni chain, khunjuni wngkha ani rangchakni manwino ang bondok riwi ani bwsano hospital tilango hamya wngkha hwnkhe, ani bwsak hamya wngkha hwnkhe ani nana song dara song se naio. Bo kono phano se khaiya. Ni bwsai hwnkhe kono income khaiya, amtwi no tana? Oh. Chuwak simi nwngwi tongo. Hwnkhe chuwak nwng khe boro rang boro man? Chuwak nwng kha hwnkhe buini oro baki thangwi naharo, hwnkhe tei ani oro san sanai ani rang no khogwi twlango, atwi khe nwngo, bini dol rok khanio bono. Amtwi khai nwngwi tongo. Tei bini amani bo khok, bini ama bo chuwak bogwi phalo, bini amani bo khok khogwi nwngo. Hwnkhe abo hai mang nini norok nukhungo choli tongkha ta? Koi bosor wngkha nwng bo je nukhung khamani, kaijakmani? 5 bosor wngna nai tongo. Nwng chwrai ta bosor wngkha? Chwrai hwnkhe August ni 14 tarikh o 3 bosor wngnai. Ang chwrai nogo twlang twlangwi thangjak, ang kaknai bo bai tei tongliya tongliya hwnwi. Hwnkhe bo tam khai, horni 10ta rogo chuwak nwngwi buini bai twi haiwi. Chwrai, ani chwraino rohor di hwnwi twlangwi thango chwraino. Hwnkhe ani wngkha kaka song atiya, khwna phungo wngkha chuwak rok sari kha hwnkhe thangdi, kaham khe kok salai nini bwsano twlangma khe twlangdi, tabuk ya hor rogo ta twlangdi atini sao. Kok se khwnai ani kaka song bai se dara song bai se walaio bo. Hwnkhe aphuru khe amtwi hai mana khaijak khe nokoro tong thang na horon chwrai tlang thango. Twlangya kosto khai romwi ma narwgo bono, romwi narwgwi hwnkhe thurukha hwnkhe bo thukha hwnkhe kunu phano saimaya wngo. Hwnkhe phungo hwnkhe tei se ani dara song bai nana song bai kok sao tei wngya, tei wngya buya bono kunu phano khaiya. Atini sa sawi no twlango. Swmai bo tango, swmai bo maniya bo. Swmai bo tang tangwi twlango bo, boni je kibo Christian. Ni ko church bo thangya, chuwak mang nwngwi tongo. Church bo thangna ringkha bo thangya. Hingkhe tabuk khe nwng amswk je jala kosto daily tongmo tongmo 5 bosor wngkha, haino bwle mwnai ya? Ang hwnkhe ang tamo khe phungo phungni 5ta rok baji khana ang aphuru nokni okhorwi phaimani, bo ano call khaio. Nwng nokni buphuru thangkha? Buphuru thangkha, buphuru thangkha nokni hwnkhe ongkhorwi? Ang wngkha ni thangnai mas ni 21, 21 da na 22 o nokhoro na pokjak ang abo aswk khel khaijakya. Bini nokni no? Ang Agartala o bus bai thango, bus bai thangmani bo ano call khaio 8ta o. Nwng boro thangphuru bo mana khaida sa, nono? Bo thujak, bo kono phano saimaya. Bo sisajak phuru thangkha, bini bwskango thangnani juwa kha, ready wngkha hwnkhe. Bo bui teisa toni o ano. Nwng thangwi naidi. Himmat tongkhe nwng thangwi naidi hinwi buo ano, chair rok bai buo. Ngene khogwi phungo bus bai phaikha ta Agartala o. Bo ano call khaio, aphuru call khai nwng boro hinwi samani ang gari o, ang tei phailiya, norok bai hakchal thangsinai, atini sakha. Hwnkhe nogo phaidi, phaidi, atwi tangdi hinwi sao. Hiya ang phaimaliya, kiphilmaliya ang tei, atini sakha. Hinkhe hotel o tongphuru bo ang pura horo bo Agartala ni hotel o tongjak ang saichung ekdin. Aphuru bo horsa thujak ya kabui mang tongo. Hinkhe phungni 5ta, 4ta wngkha hinkhe ang Agartala ni station o nokhorkha, 5ta, 5:30ta ni station, Bangalore thangnai train o kakha. Kawi ticket rok nakha, hinkhe nawi direct Bangalore phaikha, Bangalore phaiwi hotel o horsa thuwi Gujarat o thangkha, Gujarat o ang bai song oro bai ringjak tongo, borong song oro thangkha, thangwi borong oro tongkha, tongwi koi din bo ang bai kok, ang bo bai kok no sawi tongo, ang nogo phainai, phai phano 2 mas rok nangnai, lernai, rang kwrwi kam khai rang mankha hinkhe phainai hinwi bono sao. Hinkhe bo ini sao. Hinkhe bo ano taisa ang bono chuwak ta nwngdi, o akkalno khibidi hinwi sama se hinwi sao. Swmai bo tangjak. Hinkhe taisa tam khai chuwak nwngwi ano call khaio, bar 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 chuwak nwngwi call khaio. Ang no bo bai 5 bosor tong, 5 bosor hai tongwi phaimani ang bono saimaya riba bo chuwak nwngkha hinkhe bahai, nwngya hinkhe bahai. Bono hinkha, nwng chuwak nwngjakna hwnma se, hi ang nwngjakya hinwi ano joliwi rio taisa. Hingke khana gade mwnai nwng se yango Agartala phai, Agartala hoite first Bangalore thang, aphuru khe nwng saichung thang khe kebo logi tongo borok? Bangalore hinkhe ang wngkha chalak bwsaya chwla masa tongo dol. Abo khe sabo, biyangni? Bo hinkhe bo yang Bangalore side ni no, hinkhe tabuk hinkhe ang bo bai baksaya. Mane Tiprasa hai khe ba buini borok na tamo? Tiprasa ya, buini borok se. Hingke abo to thik ase bujikha, hingke tabuk to nwng bo to Bangalore se hai diba? Gar to mane question phaio ta, swngna muchungo je nwng bo bai khe bahai contact wngkha mwnai. Chwla bai khe. Bo bai hinkhe ang kaisa application use khaio do, Maja apps hinwi. Oro no malaio kok sai dol dol hinwi, bwrwi rok bo chwla rok bo kwbangma tongo, bwrwi rok dol bo tongo, chwla rok dol bo tongo. Oh, hingke bo nono yango Agartala, tamo sanai Badharghat jora thangna ha kam twi da? Naharjakya, naharjakya, Bangalore ni railway station se phaina phaio. Oh, nwng yani khe saichung thango? Yani saichung thangkha ka Bangalore railway station khe bono naising tongkha khe norok phone khai arono malaikha ta first time. Hingke nwng bo to puila thangni thangmani aswk lama chongmaya siniya hai diba? Hingke aro thangphuru hingke nwng salsa hotel o tongkha na bini rent o? Hi hotel o se, hotel o tongjak. Bono abo line khe rwbaikha hotel o akorok. Hingke nono hotel o rwma pore khe aboni next day o khe nwng teisa borok thangphikha Gujarat. Hingke Gujarat thangphuru khe aphuru ora saichung thang hai khe ba nono je ani dol chwla hwnwi bora logi ri tonwi phai. Bono thangjak baksa, ang saichung tangwi hinkhe bwrwi borok bo saichung thangmaya hinwi logi thangjak ta bobo. Acha, Gujarat jora bono tei tonwi rikha amai kok khe na? Hingke Gujarat jora tonwi rima pore hingke aro thangkhe nwng sabai malai khe manai? Mane aro thangwi sabai tongwi khe nini kuni sinijak borok hai khe ba, aro thangwi siniya. O apps use khainai oro no, wngkha dara dara hinwi ringo bono. Acha, o je chwla hwnmano? Mane je nogo tongwi phai, bono, bo bo apps no use khaio, bono dara hinwi ringo, hinkhe bini bihik bo aswk khe borok kaham, bono bai bai hinwi ringo. Borok nogo tongkha. Gujarat o jaga soi khe ta na, bihik bwsaini je family kha ma jaga o. Nwng bo hwnkhe tei je a jagani borok bo tei o je chwla nini Bangalore ni dol sinio mani bobo. Acha, hwnkhe aro thangwi tabuk khe nwng bono oro tong tongkha hai khe alka hotel kunu alka bara thangkha ma hai da mwnai? Hi alka bara thangjakya, bi borok nono tongwi tongkha. Acha, ek logi tabuk tong hota. Borok nogo tongwi tongkha, hwnkhe tabuk hwnkhe mane ang taisa phai phio kha, o chwla kwrwi kha tabuk ani logi o, bo bini jaga o thangjak, bo kam khainai jaga o. A chwla khe tabuk emni borok kam khai ba, bo boro Gujarat o kam khai? Hi bo Bangalore o kam khaio. O, khe nono a jaga thangkhe tonwi, tan dino phaikha, am hai kore naikhe tei tong phaikha bo khai. Hi Bangalore o phaijak bo. Bangalore o bini dara bai baksa kam khaio, bi oro no phaijak. O, hwnkhe nwng tabuk Gujarat o, o je nini bai mani borok bai tong tongkha ta na? Hi ang borok ni oro phaijak, o borok ni oro bo tongliya, phaijak dara. Borok ni oro hwnkhe tangwi tongliya, bini o dara ringmani tongya da. Bo bini family bai mane bini bwrwi bai tin jona bwsa manjak do. Tin jona bwsa manmani pore hwnkhe alka bwrwi bai wngko cholio bobo Puja hwnwi. Bo bai bo teisa bwsa manjak. Hwnkhe borok nogo bo problem choli tongo. Ha Puja hwnkhe bo khai bini namo khai ayang nino? Ayang nino wngkha no ang abo aswk sai maya. Acha, acha. Hwnkhe bini bwrwi sao ta ano ate ate wngjak hwnwi. Hwnkhe borok nogo problem wngwi tongo, walai tongo. Hwnkhe ang borok nogo bahai khe tong manai ba? Abo khe to maya no wngnai. Tongliya ta, hwnkhe ang bono, ang ani chwlani oro bo rang naharjak, ang chalak no saya, rang naharjak, bono tamni sa, ang norokno bo Bangalore, ang Bangalore thangwi kam nainai, room nai tongwi nai, norokno bo naharnai, norok bo phaidi, ani bwsa bai kwnwi phaidi hinwi sajak, samani bobo ih hinwi sao. Do abo to norok mile khe to kaham kok se hai da. Hwnkhe ang bus o tongphuru bokhorok sawi thwina nai kok saimaya. Hwnkhe bo tamo wngkha aphuru ang bono sakha, ang call khaiya no, pore o bokhorok sao tani hinma se, bo taisa chuwak nwngwi bini amani oro chuwak khogwi nwngwi call khaio ano. Nwng chuwak nwngwi atwi khe call ta khaidi, bujidi tabuk ani bokhorok sao atwi hinwi sama se bujiya. Nwngjakya ang nwngjakya, chuwak nwngjakya nwngjakya atwi hinwi sao ano, jolwi se tongo jolwi. Hwnkhe taisa bini phungo hwnkhe, bono ang kaham khe swngkha, "Nwng miya chuwak nwngjak na nwngjakya sadi ta, chalak ta sadi ano," hinwi ang bono kabwi swngkha. Aphuru khe, "Ang kisa nwngjak, ani no bul wngkha, ang chuwak nwngwi nono call khaimani, bujiliya." Amtwi amtwi hinwi sao, "Nwng tabuk se, tabuk bo ang baireo phai bo nwng bujiya, chuwak nwngwi tongo, chuwak no khibi maya. Nwng ano nogo ringhoro, no, nini oro thangkha hinkhe nwng taibo atwi wngnai bile, nwng o akol no thwi maya. Ang nwng bai 5 bosor tongwi phaikha, ang nwng bisas, nang no dai khe bisas khaina sa," hinwi sakha ta bono. Bo sao, "Wngya, wngya, tai wngya, phaidi, phaidi," hinwi sa, ang bai khe bisas khaimanai bono. Abagwi ang thangliya ta. Bujikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe mwnai nwng je nini dara song oro tongo, mane bo bini borok family problem wngwi bono ma yakarwi nwng tabuk khe tabuk Gujarat no alka room nakha bara, amtwini bwlwi na? Oro khe tabuk saichung tong tongo. Je nwng bara tongma jaga khe, hai khe tei kebo alka dolok tong tong. Milwi de tong, saichung no tong ma kok ta. Hello. Mane ani khorang khana, khe khana, na thaina khorang? Khana o dara, sadi. Nwng je ani dara song oro tongo hwnwi Gujarat ni borok ni family problem wngwi yakarwi phaikha, he da? Hwnkhe nwng tabuk yang tei khe jaga o room bara phaikha, saichung da tong phai, hai khe nwng kebo dol bai, bai tei mwnai bai amo hai khe tong phai. Ang chalak bo saya dara bo, ang masa chwla bai malaijak do, malaiwi. Bo bai, wngko, kaijak kha bo ano joto no accept khaio. Wngko, nwng kaijak phano, nwng bo bai se tong ya, hwnkhe ang bono tam tam wng, ani chwla tam tam khai joto no sawi rwjak do. Acha, o chwla accept khaio. Nini bwswk bo, nwng bo bai tongna muchung ya, hwnkhe nwng nogo thangwi nwng divorce nadi o chwla bai. Nini bwsa bo tongo, hwnkhe nwng nini bwsano nwng nahardi, ang bo nini bwsano ani bwsa hai kheno uansugwi tonwi nai, atwi hinwi sao bo jotono accept khaio. Mane khai, nono hamjakha nwng bai nukhung khana o kok ta na? Acha, chwla khe kaijak da na khe chwla sikla? Chwla kaijak jak ya sikla no. Omo khe Gujarat ni no a chwla bo? Ihi, Gujarat ni ya bo, chini Tripura ni no. Khe Tiprasa da, hai khe wansa da? Tiprasa ya, wngko. Chini Tripura ni. Hai khe kwlaio title kun, Tanti, Tanti title ta. Oh, mane khai bo Tripura ni no, tabo khai Gujarat o thangwi kam khai tongwi khe, nora aro malai khe sini phuru khe bo Tripura ni hinwi saima kamo hai kok tei mwnai na? Oh, oh. Hwnkhe ang tam tam wng tam bai khe choli phai bono jotono sai sakha hwnkhe bo gosio accept khaio. Bwsano bo nahardi, thangwi divorce nadi o chwla bai atwi hinwi sao. Bujikha. Hwnkhe tabuk nini a chwla Je tamo tanti, tanti da homo? Tanti jat, tanti jat mani. Bo to nini joto problem bujiya kheno nono accept khlai nakha. Hwnkhe nwng khai bomo hai uansukha je nini puilani je bwsai Suresh da homo? Bo bai hwnkhe teisa nukhung khapinai de hai khe bana nukhung khasukliya. Nwng je tanti ma boino tongsinai. Dara ang khasukliya bo bai tei ang bono bisas khaimaliya bo. Aswk khe ano ang kaham kwrwng khe tongwi maya bo bai, ang bono bujio sajak, bo buse bujiya. Ani kokno tam hinwi sa, nwng ano sas saya hinkhe ang bai khe bujinai hinwi sao. Ang kapkha hinkhe bo nwng wngkha chalak hai khe mane faltu ta kap diya tini sao, acting ta khai diya tini sao ano. Hinkhe bohok sao, bokhorok sao, ani sorir rok hamya hinkhe bo acting khaio, atini sao. Buse bujiya ano hinkhe ang bo bai bahai khe tong mannai ba. Obo khai to. Hwnkhe je nokni chwrai hwnkhe khe, nwngni chwrai no khe nanai ta hai khe ba, ulo tamo hwnwi uansuk? Ani chwrai no ang nanai. Tabuk to nwng tai Gujarat o tong khe, yang to bupha bai tongo. Nwng to sakha je buphani tongmung hamya, chuak nwngwi amo hai bo togo. Hwnkhe nwng kwrwi sini yangni chwrai no satogo tongma bwla sa, chwrai borok no mungsa mungsa khai ma bwla. Uansuk thang kha khe ta. Hwnkhe nwng dadi twla mankhe chabla sani na kokni mote khe tei mwnai. Dara ang tamni sa ang bono tabuk call khaimani bo tini sao. Nogo phaidi tao bo time tongo hinwi sao, ang nwng bai phainai, phai phano ang nwng bai tongya, kaknai, divorce nanai. Nwng ang chwraino bo ang nana gosio tini samani. Chwraino rwya ang, nwng alka chwla se kaijak jak, ang nono tangwi rwna sa hinwi sao. Je video upload khaimani, je video upload khaimani borok team Bangalore nono naitugwi tongo, naitugwi manjak hinkhe tamo khainai saimanya. Atini sao bo ano domki se rwui tongo. Abo to norok to kaisa family nukhung khajak bwle na, family nukhung khai chwrai bo manjak khe, nokni borok kwmai thang khe to Bangalore hwnwi Hyderabad hwnwi je jagani abo to naituknai do. Sure naituk abo to nini kaham hamya to bui to khwnana nangnai bwle. Tabuk suppose nini chwla phano nono ta yakarwi thang paikha, hai de bo kokni kok ta. Nini chwla phano nono yakarwi thang paikha, a chwla bo to naitukjaknai cha. Mane tangwi bihikno yakar kha, tamo problem khe nini bwkha twibo, chwlani bwkha twibo khwnani bui chesta khainai, nini bwkha twibo khwnani chesta khainai, omo haino ta. Hwnkhe nwng jodi tongsukliya hai le khe to norok divorce nalai kheno kaham wngnai. Abo norok kap kak le kok sudu kok bai simi se walai laio, kak laio, hai diba? Hwnkhe nwng bo je puila Bangalore thang phuru hindi Gujarat o thang phuru hindi aphuru khe nwng nini chwla no sao hwnkhe ba 2 mas pore phainai hinwi bono rang rok bo naharjak hai diba o kok nwng je samani. Hwnkhe tabuk le 2 mas pore nwng rang khaui phainai sama se bono tei khe sai rijak hwnkhe ba ang tini bai nukhung khaliya, yang ono ang chwla alka mankha bo bai nukhung khai tong sinai hinwi. Bo se bujiya hinkhe bo ang aswk phaimani 1 month rok wngna nai tong khna. Bo ang bo uansukna nangya diba ani bwrwi baireo thangjak tei tei wngwi walaiwi. Ang o akol no tei wngliya chuwak rok khibi sinai no uansukna nangya diba. Teisa chuwak nwngwi call khaio ano hinkhe ang bahai khe bono bisas khai thangmana ba oro. Aw, nini kokno buji mwnai, tabuk to nwng se tongnai, nwng se chanai, nwng se nini chwla bai tongnai. Kosto tamo bahai khe tong phaikhe abo norok se bujinai do. Chwng to khwnanai ma hai se he da. Norok sakai tabuk bini kostono bo sakai chwng khwnakha. Da nwng nini bwkhak twi nwng nini kostono sakai chwng khwnakha bo hai khe. Hwnkhe tamo khe norok direct kaklai sukya ko swkang ba nini chwrai bo tongkha ba. Teisa milikha bo kaham ta, tao je nini chwla khe nwng bai tamo hwnba, milinani muchung phiya bai muchung phiya, nwng to contact tongnai nini chwla bai. Tamo hin nini chwla khe, nwng bai milinani muchungjak, hai khe muchungjakya? Bo kun phan se saya, nogo phaidi, phaidi hinwi se sao. Kakna da na tongna hinwi bo saya. Nogo phaidi simi hinwi sao. Hwnkhe mwnaini bwkha twi khe, nini bwkha twi final kok khe tamo, nwng je nini chwla bai tei nukhung khaliya. Sudu ulo phaikhe hwnkhe chwrai khe chwrai sim nasinai. Bo narwkya hwnkhe. Emne mwnai, nini khwnamani, nini ama babu khe kwrwi hwnbwla, amtwi de? Kwrwi no. Amo khe nwng chwrai rok nini nokni okra borok thwi thangkha, nini ama song khe? Ani ama hinkhe ang 2 years tongphuru no thwi thangjak. Hinkhe babu bai tong torkha ta? Nana bai se tongo. Babu bo tei masa wngko bwrwi najak, bwrwi na hinkhe o bwrwi bo aswk naiya ta chwngno chediya hinkhe. Buma matoi te? Bo bai bo dui jona bwsa manjak, hwnkhe babu teisa wngkha cancer wngkha, cancer wngkhe wngkha Bangalore, Chennai rogo kwbangma thangjak jaga o wngkha kaham khainani bagwi babuno. Hwnkhe bo Agartala o wngkha injection nawi, tinta injection nai kisa kaham wngjak do. Kaham wngmani hwnkhe o buma matoi bo tam hin chuwak khani bo babuno butharna bagwi. Tei masa chwla kaijakna bagwi hwnkhe ang sajak babuno chuwak ta nwngdi, kaham wngjak kisa chuwak ta nwngdi, tei samani khwnaya. Hwnkhe mano bo sakha, bono babuno chuwak ta nwngdi hinwi sadi, mase bo tongthu nwngthu atwi sao. Babu thwikha hwnkhe thwiwi bo nogo thangkha, nogo thangwi Delhi o thangkha tei masa chwla bai. Delhi o? Oh, mane tei masa chwla nai thang paikha bo, hwnkhe boni bwsa khe twlang thangkha logi o? Bini bwsa hwnkhe bini buma song bai Santir Bazar o. Oh, oh, mane bini nana song bai kha ne? Hwnkhe emne noni joma khe mwnai, noni joma koi jona je? Joma tin jona, ani dara dui jona tei ang masa. Nwng kusu ta na puila nijeni ama bai hwnkhe? Hwnkhe tei khoroksa tei nini ama matoi se. Hwnkhe nwng 2 bosor wngphuru kheno nini ama thwi thangkha. Ompore nini babu tei masa bwrwi nakha. Ang obono bo sajago chwlano, nwng bujidi ani ama bo bahai khe thwi, nwng bo sai mano no, hinwi bono sajak, nwng kisa bujidi, nwng tangwi nwng ani ama no atwi khai thwijaknai nwng sai manwi bo nwng tangwi ani kwpalo atwi khai ba, bujidi kisa atwi tangdi hinwi bono bo sajak, bujiya bo. Abono. Nini bwkha thike tabuk jeta nwngni chwla yakarma karon hwnkhe bo daily chuwak nwngwi nono satogo buo. Hwnkhe tei bo kunu kam kaj khaiya, nwng mang bati bogwi kosto khe kamai khe ma chario. Hwnkhe nwng a kosto khe kamai khe ma chario, bo khe chuwak nwngwi rang swbai khe aro khe nwng chajakliya ta. Mane ang bono bihik bwsano satogo hwnwi. Bo je nang bo je nang ano sao, ang bono bo rio. Ang kunu mana bo khaiya. Rio, ang domki riwi bo rio, wngko sano mobile kisti bai nawi ridi hinwi sao ano. Hwnkhe ang tam khaikha, ani rangchakni manwi bondok rijak, oro thangwi rang narwkha. Rang nawi bono mobile kisti bai rwna hinwi dukan thangkha, dukan thangwi 21 bosor ni yangdi main yangdi phaikha. Hwnkhe phaimani bo bono tam khaikha, power bank nakha, power bank namani pore hwnkhe chuwak nakha, mangso nakha, mangso nawi nogo phai chuwak nwngkha taisa bini dol bai. Hwnkhe teisa ni dino hwnkhe box, bini box kaisa tongmani nosto khai rwkha. Ano phung naisiri siri sao, nawi ridi, nawi ridi, aphuru bo chuwak nwngjak, chuwak wngko sariyo kho. Hwnkhe nawi ridi, nai ridi, ang saimanya atwi hinwi sao. Ani oro rang se kwrwi hwnkhe ang bahai khe bono nawi rina ba. Hwnkhe teisa thangkha wngko lachina bo siya, kirina bo siya. Dukan thangkha, dukan thangwi rang sankha, sanwi bono manwi nawi rwkha, aphuru khe khusi wngwi phaikha bo. Khusi wngwi phaiwi teisa teibo chuwak nwngwi gan khwna khwnai tongo oro. Bujikha. Da abono khe tabuk to nini chwla to kwbangma jaga rogo, Bangalore ni aro Tiprasa team rok no rohorjak do video. Nwng no nukha bo. Bangalore Tiprasa team rogo bo jano hojak nukjak. Hwnkhe nini bwkha twi kunu jaga phano rwchaya kho eba kebo khwnaya kho. Ta nwng ano sai chang bo to saimano he da. Je nwng tangwi nini bwsai yakarkha, tangwi nwng chalwi ma thangkha. Karon asol bisoi rok.